Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Mwancho mugereria ne mambi yeri tuko uri icyuma kitarike 20 gose 30 na ya momotinyo gatano na kabere umwaka wa 2025 no mo 2026 asenkira bene by the mwancho mugereria inere icyuma yo mwere kabisa yo motinyo yiga ho gatano na kabere litko lyankyo ne tarike ya momotinyo gatano na gatatu asenkira bene togo kigokore icyumeye asenkira ere ya bene kabisa nabageni bana litko rero osomero betro bin kibi cyabone kikara kigweta mambi yabonega asetivi yawo y'Ensoko TV eteseri gwacho rena gwancha kinga kichonsi neke ringa niko toka so sense moyo mu rwetero bini hinanche Daniel Omwaga senjera ya bene twaligira mange kabisa anene sense meriye siasa ali akorekandire ali takorekana nabo igaya kagiruchiko korekana asachinsemo ochege siasa twatwarabageni twakwana twaragira no ikatwegota amangana yege siasa togo chaka bene mambi yabonega nabo igo kwaro chiri tukorigoro enkwana yo murayibwense unabonega ndete koreta chinkwana chinyinge imeyense ya Kenya mega yo kwana naba Kenya bonsi ili tukorigoro marogoba kurwese nyombene yo borai ya status aiga imeyo mochio Nairobi ankwane yito chinyokwana nabagani bane emambi yabonega Kalonzo Musyoka nere ageso kibene na komena ne kiomekere kige siasa kelina mwananchi gekora unere Edwin Sifuna moseneta bwe county Nairobi gatia baraibande ebuna James Orengo Obabu Owino Richard Momonyonko moseneta bwe county area ya Kisii gatia baraibande abiga bunge bande bakora alinda mwananchi barabuni gabana bo maintenance bene agende karekane kana ngalinda mwananchi mbachiko kolegasi amona Kalonzo Musyoka ine linda mwananchi mbachiko kolegasi na Kalonzo Musyoka ekero Edwin Sifuna abekire tene ninganere nare esega ngeria gosinare chimbero kiria kigo kikuriye kirwo kibarayibwense motibwe kikora cyumwa ke kibire 25 nebere Mike Mbovi Sonko nere arekane gwancha nanga inga obomo bolia bwenda mwananchi go bwatore kingu kinyinge na yigo ikabolgira libwe nabayiga bakenya mbamba se kubayirira bune kikegera nabasebeso kiri bakiramo bangere kubomba na gutwara ubwatani obonge kamisa ime yense yega aya Kenya ngati yari amange tochi kokwane mambi yabonega asebiro bege siasa kale tomasiko yebangari tkoregoro nigo bono bene timu yense ya Harambee Stars mupiro lwenkojo timu eri abasubati bakro no mokocha Bedino Demba bagete bye bye ko chiesi ko sori kiria cha wafco ni abasubati kigendrete ime yenseria aya Morocco mayaga yo ikorwa egore masigera lesagero ne timu eri yense ya Senegal tukega ne Harambee Stars boragete ko sori ngi yakenda ge komi egepindi ya ne gya kabiri nigo bono naende yarbeire benenga wachi wasi ko soka korende wekabati ko nyabako sori yabo yo mweryo ne timu yense ya Algeria kitariki sato chumotinyo yo igogocha wiki ya igegocha mutu yemayaga yo surwa kigorinye ne timu yense ya Morocco gasagosire ntangani ya kabitukerego bagikorwa kigo egoriye yemo nabonega ne baje gosore yabo yo mwere ne timu yense ya Algeria batarasire bira ose batarayebo yebirato byabo bayimukiye birato ne kigwe cyabo bari nendege wikabainse iweke imeyense ya Kenya century ya bene mambe ya lero nigombo atabagani bane ebonsi bayikire bayikaransite nende igo bataraya kigima gocha gukona naye kurebera ngeli byabo bye amangana yege siasa bunagendrete na ingizgekira kikokorekana anitwera tokobeka obonyamasi bweto ase omurobero we entorobini nigo tochi kwandra chinkanda chege siasa gusibwe chikura cyo mwaka cy'ubero ngebere 5 nebere chikura cyo kakana mutienyi ugatana gatatu umwaka gocha gato kwandra omutinyi gato kwanda umwaka yo mayigoro korwa harit kweriga ariya gose korwa ritko oryankyo imobwate Bernard Omanda uyo ro mwana siasa nabego obege tobonyamasi bwaye asoko ligekerwa kirekyo MCA ase ward area ya Nyakoe egotoka imeyense moye bunge ya Kitutu Uchache South ebunge korau senere Anthony Kebagendi mutobate Felix Ogeto nere kuru sese moye bunge ya Kitutu Uchache South nere obege tobonyamasi bwaye asoko liya ekerwa kirekyo MCA bwense moye ward area ya Bogisero nabaye gotingo chikomweba osa rioba gosere osa riroba uyunere horo omuringore manganege siasa nabaye go omurayi wabasaye kuru sensemo oyebunge abo basi imeye county area ya Kisii century ya bene mambi yabonega tideka cyabutukire ni komine isane gwe chinsenye cyabona mambya etrobini ya chakire bene.
Tuchake bene mambia bone igu mwanchu mwireria ase ebono magaga yogokora gusimega yogokwana na bakenya litukore goro kwesi mbene yoborai morai bwense Daktari William Samoei Ruto nigo bono arakanete gwanchira nanga ense ya Kenya trekrania marora ya nabo igebirengo biria babetiko bakobeka ane chinsemo ochisemo chebo chenu chisemo chamagendro no chinsemo chisemo yanene botwe ebwe amaroro yo mwaka wechibubere meronge na meronge 3 gose Vision 2030 okwana hamona bari kemangana mayi amona ba Kenya nigo Ruto atebetenga ego ikense ya Kenya ndre kwesibamo bwachamo eligwikenya morayu ayesibonega atarabako bakawikirano esenchira ayabene turaligelinge nkwana yo morayi bwense elit koregoro kurasinya mbene yo borai ya State House. In several respects we are still falling short of even the very standards we set out for ourselves. Vision 2030 set a target of Kenya becoming an upper middle income country by 2030. So far, we are off target. This is not a criticism of Vision 2030, nor is it a reason for disappointment. Rather, it is an opportunity to proudly learn from our successes, reflect with honesty on where we have fallen short, and define together Kenya's next long-term vision. The third reason why this is our moment is that the next great wave of economic transformation will, I believe, be African. The world is entering what may become the greatest wave of global economic transformation in the past 6 decades. And for the first time in modern history, its center of gravity is steadily shifting towards Africa. Our continent is the home to the world's youngest and fastest growing population, vast reserves of strategic minerals, immense renewable energy potential, abundant arable land, and rapidly expanding consumer markets. 9 of the world's fastest growing economies are in Africa. And by 2050, 1 in every 4 people on Earth will be African. Increasingly, global investors, manufacturers, innovators, and policymakers are looking to Africa not merely as a continent of future promise, but as the next frontier of global growth and prosperity. While we may not take full advantage of the previous 3 great waves of global transformation, we have a historic moment and a once-in-a-lifetime opportunity, not just to be part of, but to lead the next transformation. We have positioned Kenya as one of the nations that will define Africa's economic rise. Fourth, and perhaps most profoundly, this conversation is potent because the time has come to fulfill not only the political and governance promise of our Constitution, but also its equally compelling promise of development, national transformation, and shared prosperity. Fellow citizens, the Constitution envisages both a democratic and a wealthy and prosperous nation. Democracy allows us to organize power, protect liberties, and govern ourselves. Through our democratic institutions, our laws and policy reforms, we have steadily transformed that constitutional principle into a proudly democratic national culture. The next chapter of our national transformation journey is to operationalize the Constitution's development charter. The Constitution establishes
our national development mandate. It requires us to build a wealthy, economically developed, and prosperous nation, and defines what government must ultimately achieve. A nation that is just, inclusive, and sustainable. A nation where every Kenyan, regardless of circumstance or place of birth, has a genuine opportunity to thrive. Taken together, the provisions of our Constitution reveal something profound. They affirm that the purpose of state power is not simply to administer the affairs of state, but to expand opportunity, promote human dignity, create wealth, and improve the lives of citizens. Development, therefore, is not simply a policy preference of those who govern. It is a constitutional imperative for the governed. While the Constitution's preamble commits us to build a nation founded on human rights, equality, freedom, democracy, social justice, and the rule of law, Article 10 of our Constitution speaks to patriotism, integrity, accountability, and sustainable development as among our highest national values. Moreover, our Constitution in Article 43 guarantees every Kenyan the right to the highest attainable standard of health, accessible and adequate housing, and reasonable standards of sanitation, freedom from hunger, and adequate food of acceptable quality, clean and safe water in adequate quantities, social security, and education. Ine nkwana yomuraiwense Daktari William Samoei Ruto monchemelia ka ukwana igore mangana mange equality, social justice, rule of law kwanira mangana ya wachenu na baigo mangana ri housing hansi to kuchinya kwanda bena manaba gani bane Bernardo Manda Felix Ogeto na baigo aosa ariraba himem bia bone kwende tochi goska hase omuganondo monchemelia mambia bonega oigo somuraiwe kama kerikia wipa Patriotic Front Kalonzo Stephen Musyoka ni gari tukeregora omeneteye masayemo na abwata nibege siasa koro omobulia abwalinda mwananchi bakora na Edwin Sifuna aseno yenigo abatoka bakagote tena ninga ere tarigo chikokoremeremo no muraiwense William Ruto muna abande bakunyaka babikire chinkumanga ingo Kalonzo mene no muraiwense menyombene bora ya status kwende agakiria hembeo na gotebanga tarigo chikokoremeremo netarengera tikokoremeremo no muraiwense so kwa chikomana ewa chikomana etebe mwaka 2025 ebere ubusyo bochorio bwanene ebore mutwe asebono hatebirenga oboraiwa William Ruto ni goro boraibuge kuba ni goro boraiwa bwachire obokibago anene hamatukama yega na kwa netigo yore karau una hibago bya tokabikwene kibeseme kero babwa tobochorio bokeboko mochoro mubungo obo obochori bwera chiking keiga achaire tangu trageria nkwana yaye Stephen Kalonzo Musyoka katika kwana baramo na baraibalia balinda mwananchi na kurugabu tuchikinyora bagani bane tuyo kwana mangana mange emambye yabonega imigete Senegen Soko TV. And therefore, as I welcome this wonderful team on behalf of Wiper Patriotic Front, I am so thrilled because you have also come kulinda Kalonzo. Because I'm under attack, a terrible attack, that I met William Ruto yesterday, even this morning. I'm supposed to be joining him for 7 o'clock presser. Understand you'll be asked the question, are you talking to the opposition? That's the reason he has called for this press conference. So that we are talking to all of them, including Kalonzo. Umekuja kunilinda kweli. Kulinda hilo jina ambalo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nimejaribu sana kulilinda. Wakati wa kulinda katiba, kulinda utu wetu kama wananchi, the right
to a free, democratic society is clearly enshrined in our Constitution 2010. It's of a document that has enabled even you, Linda Mwananchi, to get to where you are. The right to assemble, the right to go for the highest office in the land. And so we know that my younger brother here, Edwin, is running for president. Yes. I can tell you that on the 10th of October last year, I forgot to bring that declaration of intent, which was given by WPF, that I, as we speak to you, I'm their presidential candidate. I'm sure you know Ndugu wa Munyoro is a presidential candidate for DCP. I'm sure you know that my brother Eugene Wamalwa is a presidential candidate for DAP. I'm sure you know when we went for PLP, our sister, my twin sister, Mother Karua, is a presidential candidate for PLP. Tumeenda kuwinda. Ukiwinda, hamwezi kupitia njia moja. Kama ni adui sampli hii ya William Ruto. Napitia routine na ile ingine. But we want to assure Kenyans that we are going to unite. We have no option. All of us who love this country so dearly, who have sacrificed so much that this country can be a true democracy, not a dictatorship, not a kleptocracy, not a gangster regime, not a gangsterism, which is what it is today. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. Correct. We pray to God that He gives you good health. He gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy. Amen. And do away with this pretense. The people of Akalao are an amazing lot of people. They have actually brought, in addition to the Gen Zs, the people of Akalao are amazing people. They have shown that the right to development is a basic right. The right to get those roads and all those other things is their right. But they will write, they will vote, and there's such a determination. I think we have a 2002 moment. I remember that time, any of us trying to look backwards, wananchi walikuwa wanamwangalia kabisa. Yeyote yule ambaye atathubutu kuharibu hisia na matarajio ya watu wetu wa Kenya atajipata kwingine kubaya sana. So I want to conclude by wishing Linda Mwananchi well. Thank you, sir. We are waiting for you. Thank you, sir. On Monday, I am the party leader of Azimio La Umoja One Kenya. Once you have sorted out your the registration details, and by the way, the Honorable Karoli Omondi is a Secretary General. I'm the party leader. We have a meeting on Monday. The council, which is chaired by President Uhuru Kenyatta, and the executive, which I chair also as party leader. We have almost clearly visualized the way forward, but we continue to share that with you. But in the meantime, fight hard. Don't relent. I gave you some of the foot soldiers. I gave you Patrick Makau, member for Mavoko. I gave you kijana yangu, Deputy Secretary General, Mwashako, because you wanted, you complained that watu walikuwa naangalia sura za nyinyi, unaona wanaume wenye nyuso dark. You wanted that tighter face. Kijana mwembamba, Mheshimiwa Kimilu, member for Kaiti. And I think that this is the spirit of freedom. We come along with Senator Richard Onyonka, Senator Khalwale, kijana Kibagedi, kijana yangu, over time. But of course now we are trying to do something. Wakili Njiru Ndegwa, Senator Wambua, of course, is the only one remaining. I was telling Senator Wambua to think in terms of standing in solidarity.
with his colleagues in the Senate. Because I wrote a letter to Speaker Amason Kingi as a party leader of Azimio. Kusema, we have not, because the way they rushed these changes to remove Edwin Sifuna as a minority deputy whip, not even the whip, was just simple, unfortunate conspiracy. And so there's no point, there's really no point of belaboring this point. We will be making those announcements, I repeat, and you have declared yourselves the guarantors of our unity. If I hear that Edwin umekutana na Ruto, utakuisha kabisa. If my brother Rigiji ajaribu kamwe, because they are sending all kinds of emissaries, ajaribu kusema, akutane na Ruto, that will be the end of it. Remember the story in the Bible of Lot's wife? Yeah? You look back, anybody looking back will be a betrayer of national consciousness. Thank you. So I just wondered, I think there's something I may have wondered today, but I think what we do is you continue. As I said, my other colleagues, JB Muturi, I hope you reach out to him. I'm sure you reach out to Martha, you reached out to Fred, reach out to everybody, to Amunyoro. Yeah, to Amunyoro, and so that we, at the end of the day, remember in 3 days' time, today is the 30th day of July, 2026. Tomorrow is the 31st. We enter the election year in August. These elections, the date for the same is clearly written in the Constitution. It shall be the second Tuesday of the month of August. And if you do your calculations, it is the 10th of August, 2027. Next year. So we have no time. And this is why Bwana Ruto has panicked together with his team. I was in Zanzibar, just for full disclosure, after having breakfast meeting with the editors. You may have seen that on Tuesday morning at the Stanley. I took off for Zanzibar, and yesterday I took a boat, a nice boat from Zanzibar to Dar es Salaam. I was leaving Dar es Salaam this morning at 5. So just ask yourself, unless Ruto and his bloggers, na nikaona watu wamepata wasiwasi sana. I want to assure all our supporters, all the citizens of this country, if I'll be the last man to drive Ruto out, I will. Thank you. Deka chaptokire ne 34 chinsa ninye chiabona mambye geteseni trobini nsoko moroberi nenso osegeteseni nensoko TV umoroberi ne trobini mambi yabona igasenchira ben toti goso asentunda ya kabere togobwanyara abageni bane me studio batusiekere umutinyi gatana kabere asenchira ere ya bene togambe turagere gwikatigote siasa abasaba ke bali bebekire ebunyamasi wabon siasa mungani siasa kone kinga siasa chinsa ya Kenya nkwira chiro umororo mungao gusamara mangao bosio bwechikura cyo mwaka cy'ibeno ngebere ene tano nebere kabisa ngochakera kurense mediane kabisa ayokurio mbwate aosa arioba uyoro muringori wa mangana yege siasa ntobwate Felix Ogeto nabayigo yukurie kirukyo MCA ase wodire ya Bogisero nabayigo Bernard Omanda inero begeto bunyamasibuaye asokurie kirukyo MCA ase wodi ya Nyako wodi mbarambare ne wodi ya Bogisero bonsi bawchikote inki batete kubolio MCA anne bonsi go bare mbarambare gakibago chikokorega asikira bayikira se county ya Kisii osio bwacholyo wenebo mwaka 2025 nebere karibu sana chake na Aosa. Mboya mana senjeri baga. Njasa marita ni ngoro ku Haruna Aosa anyara marita rase kebande. Lakini ni goma nyikante una Aosa liro ba. Ngote bunga bwente ko kimaiki yao. Ni ngoro ga ni nsemo ya bas Masige East Ward. Yeah. Masige East ne
ward ya MMCA MMCA Michael Mutume. Michael Mutume. Yeah. Naro magisigisti manyikaine sana ngakaguru. Masige West nero manyikaine mono. Jacob barongo ya. Nero manyikaine mono sana. Karibu sana ngakibo basi goteba. Basimbuye abantu mbya bara basi. Ntaganda te kwebekarania muno bwo kweroberia singe yo bochori bwo cyo mwako gocha. Yeah. Basi ne bunge yo mugabana bwe county ya Kisii. Yeah, Simbarati. Chibaro baro sai chistima kirege mu yemuri. Orosiri na ntara rosionsi na gendretega, so we expect konyo goika 2027 na bakonyo lokore koros. Konyo oli serious. Neto ate charity begins at home. Wanye ne bunge yae bwente komesa. Yeah. Mbuya baro kabisa kema. Karibu tukwa naye. Mbia muno muralia Dan. No kwa batebia marita Njembe na Dumanda. Kurwa bunge ya Kitutu Chache South. Na kwa ward. Karibu sana iyo studio mambia bonega. Nyakwa kiba bateba nyakwa ne bwate chirane sana gari. Nyakwa mbia bali igenda bana bateba one term. Ande tinda gukende kagani. Baraka ya two term tinda nye gumono. One term na rijire. Yabalo kadume iyo studio mambia bonega. Nenda ngokire gutwara Bernard Omanda. Thank you. Yamana kabisa kwa naye Felix. Mbia mano murali. Serieta ngoro ku Felix. Felix Ogeto. Enkorwa ward ya Bugusero ime ya Kitutu Chache South. Na ende oyo Ogeto na bolke kero 2022. Kwa na alego soa litanga ni siasa kabisa. Na bolke kero party ya Lenge Independent. Ngasoa getinga ruana na bangwana bali ngoro. Ntuatemeta stwale ko tema abantu bakanga chikura ncheisa na gikabu. Lakini raundi ye banderinga ki ngoicho libale gikabu. Na libo guserera raundi omosae. Tokonya basae bande, tokonya ba mama, tokonya batata. Bia mono kabisa higo you are not new se bisere hatori mogeni. Kindi mogeni. Elia kabiru chikwasoa se kwendeyo. Bernard Omanda litanga chikubali obomse. Itangani kabisa. Yegera kwa tema. You do feel the heat already. Heat ndonye feel ti lakini twachagite segi kwe katurwane mpaka mali. Yeah. Muya mono kabisa. Mwanche mweli abuna bwabagani bane korenga kwabore senchira ya bene kurigete seni kyo gen soko tibonega na wochi kutosie mu rubiri wesero tosie mu tienyo yo iga o July asenchira ire ya bene to wochi kosoa to kwane amangana amange kabisa ane kwana yo murai wense daktari William Samoei kure igoro kurwese nyombene obura ya state house abeteka kwana amange equality social justice and the rule of law abegana beteka kwana igoro ya article 43 ile kwana ibirenga byo mu Kenya abwate kirari baga ryo kwego bocheni borobuya konyora ambasomara manyana manya aseri abwata bochenu ubore obwegoro kigima hauna to bochigo chakere mambi yabonega kabisa. Bernard mbya mono karibu Felix amo na aosa ario bango chigo chakamo na ariroba ndo tego tumeka yete riroba na linda chiko bakingo sira nkwarte gete nkwana imura ibwenze nategerete nkwana imura ibwenze. Yeah. Nkwana kwa netamangana mangi kurende tukwana mangana equality social justice and rule of law tukwana mangana equality. Do you believe equality ya bere koba yekoneke imenyense ya Kenya haba Kenya bonsi haba siasa banyore equality wendrete hasobarai wa Dr. William Samoei Ruto? No. Asenje ni wala tenga mbara nyore gekogera unubura yo bogendrete ngore nkipashiality neroro. Abakonyora mu bwekano abantu bali bago support the president. Ngonyongo babari favored muno kuba bali batari support the president. Yeah. Equality teyo. Wewe na serikali chiri chinde. Kurengana ya bone chiya beiroro bone ganchie gekore ekemane isikorigere bona isikogari unisimiye choire. Asenga njokonyora umurayo ri go support ya serikali rengo tumekare gunisibae baje bamu protect go seba korakeri ba kora undado yo kubabori but umuntu ese wote muri opposition go konyoro bere suit asenga njertari go support serikali. So I think equality te yor. Yeah. Mbia mono Bernard hoteli goro yechi gunsi to changese nkwana yumara rule of law mara iwense ubara bu mara iwense wabere kwa bogo chiro botutukana sana ibaga bere gutumika basaba ke sana bagutumikwa kwa rabande buka bagusira magimaba kwa roche gusi kintu yakananga tekeombu kwa roche kintu yakananga tekisumu se obomo buli wena mwana inchi montagasiro yumwaye natindi kitu ikiria eta kwa roche kintu yakora kante maitsa marole sense moye bunge ya olkalo ime county ile ya Nyandarua. Do you believe rule of law ya wati womense ya Kenya? Bernard? Donda iranelia bomuralia. Rule of law bado tera watu buya ekogera
cases cia gunism chichirekere kono nande kero kurigeria shida twanyorete president yetu njabete buna ekwa wada ebirogo according no bosani tekwa omuntu bwato bumanyie ase a ministry gete buna bona I'm very sorry to say omuntu bwate ministry ya interior na bokorange gasi nemo ngereta kayo that's why no ne shide ya mangana gunism ya bere nkongo koraki konye nakabonda tebe yani kunya kora kusikunya tanga bono konyoranga agukwana mono lakini action sinchikole tiki nchiyo bune kero otema kombe abune kere omwana itokurusi matiangi alenge ministry eyo na bono na bokorange tofauti ne arwenene bune yenga buno mugaso no butuko yeah so baada abuwe bokomumbero Felix Ogeto gunism abasaya gutumeka obe hangene sike siasa abwabire bonge sana umure bwense rate according ensi rule of law gere esinchire ndonge ngakira kwanege korukina neke torera abasaya bangere gutumeka amatuka bwangu na nkibona nkekirire abaragete batete gutumeka ibago goikiani gokomura yatumeka ibago rinde arrekanenga umusangekana yo obeire buja goika umuraya ate yani goika umuraya gosigo ikomura igete ore setebe ate gutumeka no beke bago mpaka kwene kingo ire chikure chi by force. What is happening? Mbiyama na ndo morali kentonda kwanere igoro ya gunism ekene nkelinga abasaye babeire koba bakubekwa sekero kere bosukia gunism lakini mangana yo kuligeligwe gasira bakonyete iyo nasiki nelinga oyo gukorageri nero gukora bono banyarire koba asesa uliyo okuborukwe gasi okonyora matuka manga abantu abange bako raliko kwenda nyomba nchara tikwenda ukende osoera nyumba lakini akaro murayo yao kwegente kumuno musae igago kwana terms ngaki onkorere gento gete bono kwanyora basae so batabuga chigasi mba kwenda nyumba bachikurara nchara mba kwenda nyumba bachigo bachikoiba bono kwanyora matuka manga bara ibaite bako barangire baraba saba igamba buga tigasi tinko baeli bweyemo ngokora bali gento ntagete bono ikina kyagerere amangana gunism mono akura una basae lakini basaba mbali utali wancha kwabo nelinga ebako sugumwa senge nchonga ki yenchara naenda and employment mbabu atigasi ebasometa kabisa abantu bali okora bakuruta magena alitalinga mbasometi lakini bono roche korba rutira magena iga baye gukende baso anyomba ebakoranga bono gunism ye ngotorageliere naende bono into to muna basae to kwebanga ki abantu abani into to ababegete birugo eto bwene into ikaranse na barabu to batenga ke bago tokorre gas lakini bono ba tokorre nchira bago tokora na kioro chirete bono gunism egenderete nande binte binge mbigenderete no gunism yoka bande ngoita na bali boka singenchiyo ndamwamu yoborai bono ensi yetu na betu tukainake nande to kolio lyo musao tenerete muna umandate boyo tenerete keroge kekia interior egas nemore metake ekogeranchira teyo mbakuru chibintu muna biko kolekana nande ogote yabantu ngaki ligi evidence ubwente muno monta abeire accused okuramu bwato chorike statement baka bone tinda manje bintu birbya korekanete gusiye goso mweshimi oli okuru janda gusena achieta kalike statement yakorana aruchita kurangiribu timaito sena achita gashwa pa kalike statement lakini bono bomwenu abarai baito babwate eba korokinga intuna tokora kende serikali gendo kera tokorere wana kiako garnainde bagendete kumwina muno chitero kwandira buno musaye woje gosoburai kwatira basaye bego ba higo ba kori nsinge njumba wa tiption nigo bale ncharamba wa tibesa mbabu ati chim emeremo nduna basaye mwebiro burai ngosi umwako bocha twara basaye bawe soki abange babedo nisifuna ngikirimo chikokara kwene kinga nkonyora tore nkoko senko abasaye nkonyora bale emeremo korangana maminche mwaki chibuno gebere nebere una abanyi baritwira iwe krabone gabasaye bakorana nembara nyora ameremo riroba engakira kwanigoro ngana yawa chenu ime yense yake amo na masomo yake kerto jasa mangana yobo chenu ine ministry ya health health ni bwate changamoto sana anena mono ase health nigere for by the way ran gune county government bona no mubekano oise kwenda bona ne county tokoru ya Kisii nyagitari ya level 5 Salfalo hospital by the way Kisii training ilfalo lakini yakerogo so imene keroko restate asire tereka koba Elfalo hospital asengenjo ye changamoto hawa maybe oburai bororo borobe
Mariogo taiyo lakini use kwenda ase county government yo kwigwe gafane gotebanga Mariogo nara sinyagitari Mariogo taiyo. So I think as a health system yaitu ni bwato muchando monene sana utakere kurigererigu timeti ngane mono nande yarite uja kwira ni wase national government ya kogere county government ya kurigereri ya bere ndito monasere actually nyagitari nchibwati Mariogo kabisa na share nde ngokorere ndake batanga teri gokora lakini nchibuna una bono nje uno muntu na etumikire na uje ngokorere otatiganta metia sande asetari gokora tina understand buya but mete ngokorere no muchando ase county government tu ya Mariogo na 1 2 3 gwachinya gitari kwa rwarte ose kwa bato moire rwarte na bato muroire ya tenete kiregento baka toka net conditions yeah yere nyanya gitari kiye ose it's for privacy. No, it's not privacy ni nyagitari tu ya roko ibinyoroka okay mbuya mono kigima abana domanda health system kwana ko waranga kioroche system mura ibwensa ate banga abantu chimilioni nyingi sana berikiri korende gati ya ubande ese korengana liro bere urwalibu na sha kwana kurwara kwa ruribu na sha na mura abantu berikiri abange nki abange baba bakoreranga terigichi yekerania kubakanira enibokero bachirisi nyagitari na maruiraho ya mono dana siri swali lyo tonda ira ne ligoro ya mangana sha shango korere gas shango korere ase obokongo bora keigo okoranga mangana outpatient teri go cover bia outpatient no korenge challenge lakini abantu abange na twara sugumire endugu yana nja atumeka bwango iga bare manyete bakaba atumikire as inpatient shango support yere bia sana so se kapere bado amangana outpatient muchando noro samangana outpatient okay igo herubia sana timeti no bate nkwana igoro yobo chenu bese yake Felix chenu asense ito mangana health nanje tingunyara kubeka iscoping asha teriga koraga kora nanje na bwatu muroire shanja ruetange a quarter of the entire bill ya nyagitari igot nine na soli alenge inpatient outpatient yero abantu abange na nyari go bantu ngwashit na barabo ngo tebalenga outpatient na kongo kora lakini rende ege ntonkelinga ntokoira na se county nyagitari yeito ya Kisii Referral Hospital ama ene karona bwatu muroire na temeto koro uchunguzi sana gusege koro muroire uyu na bwate ga bwenta banda nyagitari achikorwaligu on a critical condition ina tetunga chi machine chire gali ya ICU nchire gokora Kisii Training and Referral Hospital nchire gokora ibi ntombiro rolilio mheshimiwa former governor tigetor rebitanda mbiro ratigetor biri ICU biri bigosuki guguru byo muroire amangana yiti machine chiri chicho koyana ibi ntebyo spimbiro rakini mbiro gokora one iyo koreza alert ngakibono mune county yeto ya Gusii inkige kogera ibintu bitali gokora inka ibintu byachire bobe ubora inka ibwale meiru abantu bali batenenerete nyagitari cya Gusii bono bachorere no moske arati inki batali gwetera nyagitari ekibaro ibintu inkokora biro sembiri gokora gekogera barwaire bali inka baba Busero ani Gusii abange amaene bali batali kwenyara buya naende karbanyo ruburwaire batete kwana nyagitari barwali gwasitibasitira baranyare gwe konyora okonyora bone karoba ko ende public hospital bono mune yeito ya Kisii Referral Hospital no botamero bwabo boli lakini karoba gwe korba nyoranga bintu mbiri gokora ko ba kongu ko enda se private hospital ko garagali amatuka mango akonyora chibase chiko baigorake naende karo kuli na igoro mbarengo mugomo no gendera tabwa banyagitari gekogeranga mbara akanu ngeri yabo kera lituko kuyunga abanyagitari ngoso abali tipara kunya o demonstrate chinase ngoso achire asiki nasinge nchunga devolved government yeye yare meiru asegete kera lituko kwamanya kuyunga agreement yeba uchibali kanga kiyo chiyaro agreement nire yeba uchibali kabanyagitari na county government kwanyoranga kero mwaka rasma banyilike asiki gekogera batagwikara sanse baset once for all gekogera ama ene inyagitari gusiye kulitu kelimo abantu nabange sana bago bali batabwene to kugekogera onye ndru nyagitari bogene oborwire bole bokoganya onanga nkomenya bali lakini borwire mboli koganya wone go bidi kwanyora abantu aba baito
basugumiru mono baikire tinyagitari muna igoro narigere tinonye TV tinyagitari chinde chisiekire pi abaroire no barisko bakorera banasi mbaiyo abanyagitari mbaiyo bone yuye kubeka abantu baito asa kongu naende banyara gutugutobo gimaburi bari gucha gutanga turasukia ke n'abantu baito mwatemire wanchena mwensinga obokongu mboro asinyagitari chito nene government igo so osobwamo igo mokorenge moigwete nga national government no kweriga ase kurende develop government nero yasindwa kore mirimo yabo kyatora bugabana abangi bagwika mutu yechi senate abandi bakuba uri omuswa ya makongu abandi bagusukirana rya ntaro chechi kibere chetre Susan Kihika umugabana ona kurukwara bagabana bakabandi squeeze batete ku faces a committee yechi senate do feel that the government igo basingire ko kore mirimo yabo osobwamo tukwane na eriroba Dan ndaira niri gabunga asingencho bono buno mubyekano account yetu ya KC tikatoye kwanira sen example gekoro no tokoro twins mogafana simbara ati orangerigu maramangi sana ucha senate lakini yakera korangerigu ni gakorwara gusotware sabari yo kondense isko so equation na mono ngaki ngio borete kogenda ga senate maybe ni gesonga tama tiara ndu explain wese no bobi akorire mono mbaka sinyiringa kyago chigwe defend and kwanyora thari ko baharash asingenjo ni ga support tutam so tigote benga gento gekogera bagafana bathari kogenda asie senate na asingenjo ne mono ba kurumire and ba mnyukiro kya ase government so that they ba defend yeah that's what I can answer about that Bernard senators are they really personal na governor personal interest wose ekane abagabana bate aba senator bako bachanda sana. What do you think about that because kwizi matete weka mutu yebikaro bia mono dana yento ndairanĩrie yento kagarate chi county cheito chinyinga chi tarigo kore bintu bina bwenarte yente kitangani senate yeite to fereti umuntu natwale shida be Salmond kiregento kerorokane bado umuntu agugurira gusoka muno umuntu uri clean EACC the same kwanyoranga abaseneta aba bado baone kuoga na bua bakwanda baye guchibesa kwaro jimna basoka tabana banye kuyanikira baye guchibesa ba defend umuntu kwata makoso anduira na back guchi county kali clean umuntu endera kuiba kama I use part of this money naiba kwanda senate and then soka kurwo yeah embe man ngwana igoro ye kungusana gati abaseneta mana bagabana emense yake igen tonda atebe igoro yo kungusana uko asnar naro cho monto yo mo the former minister for finance nduku bono ndungu ago tebanga ndirie re alenge stwekero gukeria tararusigu nache openly noroche ga aruseti gwekero go 2 years ago oroche mbona go openly go tebanga most of the institutions cheito echiro romna members yani leaders but the institution echibaro romna sitting bali go koraga asia sengencho dumuntu kuran chi institution echeito no mora ibwense wane kero mora ibwense go make decisions to the level ya institution level chirchianse pi na maana na ringa lasmo kungsana na gutoko na ende kero rocha go affect senate is the upper house nerto we expecting abantu bali senate are the most learned na abantu barabwenta ko make decisions chire right lakini kero rocho kungsana na gwachi to gotoka bono bangero go open linga chibesa bae tu chibesa ko make decisions gite yani decisions ba make tire influence ni chibesa bae tu na rocho mheshimiwa na rote betenga they were given until up to 10 million okore bintu gite gari ngo kweguga o make decision muna onye to gokorabo ngotigaro ororo onye turi gokorabo actually to goika no nyamwao one minute nga omonene bwensi asinara amigeta abantu abatenere institutions na senate nero ne migire okwe guchibesa ne rules okwe guchibesa ne rules oire onye tu koira wake kuraiga mambo ni matatu onye tuli koira tuli goika mwao to koira to wake kuraiga wachire one minute nga chi institution ye chions pioroche echikurani gu by the head of the state lakini abandi mbabu atsei bono na kyo ro ko musana na kororo no nyaba empinko aroche ima ete no nyanko aro mheshimiwa Sifuna ta kuboli kunga chibe yase chikwa etwa enkwali kwa gache nyomba tata ono imini nga chibe sanji tali te karo chibe chiko tali ko rokingo umonene bwense asinara tali ko koraki atali ko abantu liba bakole gasi yabo baide ba senator bani basoki na
ngati abasene tamare basokiri basabire gusaba Rigathi Gachagua so como impeach kero muntu gusaba igominete amagoso na arengo meaning the process was not right kera to gusaba kwabera utabwati mamocha eriro ngomentera nande buna honorable Felix atebire buna bono mubuye kano omo gafano nyamira nabe atembechiti nabe MCA ekeracha AK Senate wakamusamoni Senate at long last wakamusave so ekerabe the saved I think allegation sinja soketenga ki nika ete conditions agate konye gogo chikogendera go support Matiang'i niko to go sokisko konye gogo ira na tutam dio tote ya basene tabakareki ago save so I think ase unaga ujiba sanjia rueto yako gelende njara ko ba free of charge abasene tamba choro tote no yiga ko akayego obwo bagate unaki ono yonto kora ira ni pressure support government ogendera go serve ne governor ukole tamu ya so amangana yega yobo kurumi actually nara ira ni Kenya itomaega no burayi bweto ogendera ko ira na inse yeah mbuya mono kigima yani Kenya anyotoria serikali wika ikobe kore rebichuko sana mwanti mwelia twende tukwa namo nabagani bani mambia bone gabalingoli bege siasa nabayigo ati yabo igo babegete obunyamasi bwabo sokuri ibirugo obye siasa osibo choryo bwene mu mwaka 2025 onebere kokomo kwa na Bernard Omanda uyo kuri kiro kwe MCA asego diria nyako na aboyigo Felix Ogeto nere kuri kiro kwe MCA asego di mbarabare wodi ya Bogisero na aboyigo ausariro bakorwa asensemo yebungi abo basi oyuero mumanyi wa mangana jege siasa migwete natente kukwana igoro ya corruption neregerete ense ya Kenya iresere boneka chepto chide kemeronge 5 ne sano na ibere igoro chinse chebana mambe ataguchigo tambukana na tukwane amangana mangare gete siasa to dati go trumbo ka turane bakemeye kenyoro binyoro sensemo yebungi ya kitu uchache South chinkwana chabere chikwene kibwa amatuka abwango iga esenchirere ya bene nga Kalonzo Musyoka nkwebwatana no mura ibwense Bernard to tuguchaka na kore gatigati chinse ya bene timetenga kira kwana Kalonzo neso agati tukoregoro arengana mura na burina mwananchi agakwana igoro herenga eswarmena Ruto neteboka akira kwana igoro ye stand ya Ruto ya Kalonzo sama tukabwango igakaruka rento amaite ka yatwa engabake ari nkorugwe watamele muntu rwo chinchi kwende matukabwango ge myaka ya bwango igangi 5 iga arokire stand gete renko nguk sana kigima ngakira kwana igoro stand ya Kalonzo Musyoka kusoro china kore gasino marebense bia bono dan gento data be gore omurai Steve Kalonzo ase historia ya tukwate ne watermelon even now njega minetinga bakali yori tukuri chikura chikwa kuma ose diri coalition chiaro siguchia elire alinda amininga Kalonzo ta karaki ta kutambuka akirende goro to bwateti asoga ta ge defend akatebanga mangana yagunya gukwana tari kamaene lakini ebichaye pie yae one of his associates baro chikaine ke bale state house so to komanya what's cooking lakini rende teatora amini ali atatebeti goro ya chibiche chiniche kamene chare ngaliro ba chibiche atwalo chi kanda gali bale no mura ibwense ne kamane kera na soga ta gateba ta kumena ne resoro mene tebo umura lianje kona munanda iraniri ga umaite chibicha china chibe chieke maena chibe chibolimo lisemwaro lipo so umushimiwa Kalonzo Musyoka nchasenje buna umura inje tingo muamini yako gare kemaene umuntu okuligi tatakeri kurara kero kurara baba tayigo kwanyorire so asa matuka mega iga Kalonzo tosiriri sana tanya gukwana ndonsi yani tabu atibo nyamansi bono tora tengo bere myake menge kisiasa utakire kuraba bande andoko nyora bande bono ba just choose na no ba kumura so team ngagire tigo se Kalonzo nabwate of course is in opposition no opposition yonse ner to go support one time lakini I don't think nga Kalonzo Musyoka nabwate political stamina yokurwani William Ruto amurusie kiroko asinge njio korokyo bonyonge bwae tari weso kibuna mwana siasa kabisa ekore mukutano yani erege ndara akore tuno kurangiri address aba kwanire kurugari boye that's the only thing Kalonzo okoranga bono nabwati chinguru cyo kurwani Ruto lakini goswe ground kabisa I don't think gose Kalonzo swe ground kabisa kolige chikura unabona mu bwekano omuheshimiwa Matiang'i okokorere kimano mogeni ari kisiasa lakini at least nebo kogeno nyakolonji cyo bisiria gunya koigora nagende to goswe ground nagende to kumanyekana lakini jetina rono Kalonzo koigora no bisiende yonse ya Wiper no nye Mombasa no nandeiga totebe ngomuntu nari serious kurwani Ruto maybe for me I can say
aria kore kanite gali state house osari ba tanga na chete state house ne isakoba na chete ne isakoba ta chete risemwaro ripo igome bime robere labda ne rororo mbagende to kugamba bakoigwana amakoranga kya gasoro yeah mbuya mono kigima Felix murai wense na murai wense ose Kalonzo Musyoka murai wiki amakia wipa na korega sina William Ruto ese ikere bonega iyo ndonda kwano murari na baishimiwa bande bakwanire nkiringa Kalonzo no moterere toko manyanka yare specifically toko manyanka yago focus gochi toko manyanga kia korengerere asama tuka mango nyare ko bata ko tebanga nche tumeranete tago ikakatika tio change na kia bantu bako murikirenge watame bone limuso nde estima ya abura bakata yangu gochire state house igo ekene nkiroro kenyuma etekara bantu bakwanire iga ekene nkiroro gekeigo aba nache to open ligoro agatebanga ere bomeranete ekoro bakumeranete ukongusana na nkororo mbara igwana ngugocha gote nobo president Kalonzo naroro Sifuna naro abataratangasa buronge Matiang'i naroro na bangi bako buri ku opposition lakini tarate na buronge atebenga ngaki coalition yabe gocha ko work nero ko be president Sifuna be deputy wase Sifuna be president Kalonzo be deputy na ene Kalonzo na kongsana gocha kwanchana ko be deputy yani ko be deputy ke ko formally na endo rabe deputy igo ko ikata ke gutira igoro abe go president bono na bera achiko bakong onye mba ko igwana na bara change na ndaira ne muino gaiga lakini arota kwira na muino gaiga lioli kero gara ego sino vice president wasai ko nonyo prime minister ito tara manyangaki nonyo muino gaiga mbangusa na ine sana igo bado tiga machara aterema yakogara mbona konya kominyo kantura ranga ye direction yigo chibuya tiga machara aterema tomai korra gose Kalonzo maene ngo ikaretebe gosengo chinchi aro mulengo mbuya mona kigima mwache mweri china anario amachinkwana hachia abageni bani mambya bonega au kwana igoro ya Linda Mwananchi amona Kalonzo awate yaruika bonega mbara mwamini ko ndeje sama tukabwango ge miaka ya bwango iga arenga Kalonzo tware stand gete tamiro ko batawa watermelon hotamiro ko bomo kongwake ko banjigumawe korende twendere to kwana side kanisa to chabutuke chinsa ni sano chabono mambya gete seneti Soko TV murobe netrobini mwache buri to kwana mangana mange timeti ngocha sore nende litangani ntarachi ko soma message gaiga barabante ko message ko ya maboli ko asbali batomire messages korende kina na sore eliroba une political analyst Kalonzo Musyoka mambo ya Linda Mwananchi na matukaye tama kega gashagwa yani umare weke makeri mo ko umare weke maji Jubilee Daktari Fred Okengo Matiang'i ne na matakabaga kumana na Linda Mwananchi bagakwana na timetinga kibaho tanga preferable candidate Matiang'i tari ko kwanika. How do you feel that mate banga Matiang'i tari strong Matiang'i tari sokya wate banga kwa tanga Kalonzo ere kwa sokya mara kinda watanga is not among the preferable candidate because ko komo omonto yo maru Linda Mwananchi na onye bawo chiko kolega siamo aba maybe a deputy ko say president na ba igonto batini opposition ya bagashagwa ya ba Matiang'i na yabo Kalonzo omorali igan siasa andekere siasa expect anything mbale baroche banengete Matiang'i ne bago punguso maarufu bwae so tati umuntu oli bapendekesete abe airukie bandera lakini asoko tebeke manemboli ngiringa ki nweni korekere kwa rochi Kalonzo ari address the nation usekerare go kwanera ria bariki ba mangana takwane dimension ti Matiang'i meaning yeah neker tu robo statistics ya korujuzi jozi Matiang'i was top 3 na bweta actually aso manyina bweta no Nyangaronzo so as for me nothing njona Sifuna tara declare officially atebenga nguli ya president tara kwa no mete officially lakini tukurega ntoro cha Kalonzo kata my brother is vying agakora iga na bago kwa lakini yero manyene bye kana ateba na erenge na citizen muiso ndaga tebe bye ko manyene tara amwa ekera kwa amwa na cha tebe korore na ndari cho kulika social media niga goja gutangaza officially so Sifuna tara tangaza pado so ekero koligere bono flag pare ya opposition ekero ekeniga kere kati ya Matiang'i na Kalonzo ase feeling ya Kalonzo maybe asokorengere kwa maybe na kia atamo mentionality ero kinga yani no kwenda kupunguza makali aye so that ya ro karenga na role the best as opposition asokorengere kwa lakini nende Matiang'i
is the best as opposition as okorra kwane igakora nabwate chinguru chiri karakora chigaskurumanga iga actually one iga dan tigatorgie omonto ori oratokorregas tigatorgie toise ko tigakorigereri ngaki ngomonto ngyaja koreta bagusimbare ngabari abakamba mbare ngabare oyo ngo support yo iga toriyo murayi ori oratokonye buna abakenya murayi orasi corruption murayi yan tu atesti buna mono matiangi tu amotesti obere ministry wao na obere education communication interior ntu arabuna perform actually na reform kere ministry arenge na reform tegento gete so aso korra kwa nengoronga ki twari kumubeka ekero ekyo president at least na bara kuja reform reform ebintu bibere bitatu toro sobora ibito munjoro Kenya yeah Bernard chinkuma kurwa sense media ya United Opposition ibawate banga nonye Geoffrey Rigathi Gachagua tabwati matiangi bene purify candidate yae maybe ake hate matiangi no mukari ngaba mwabwete akiroche mumurabwirira bana cheketebe na agategetietebe ebune presidential candidate na bare ike kairuke ruke nga maybe umukubwa we CCS na nini how is it going to affect chikura chimo gusiana negochia ase chikura chimo akogocha ya bono dan omanyete ngandogere Gachagua na rete goteba butambe na ndeto tatakeire tukeire bune agosori kurugusi batanga ekuongoza na opposition wikatoligereri chinambo wate wikatoligereri ngakikwe bangire so ekere binde bikorigereriwa of course na inche nitagete ngakango twatware president kurugusi lakini ekero korigereri binde bibuya na okoranga egap nero egap yero nona abantu barange kabisa na matiangi na ndo already bange okoraki koraki nga batete goswana ari gucia sanga abona ba komenta echumbi se kidonda igoro ntwanda to kusaba ngaki to go fight bino mugusi toegwe ufrag bear lakini abantu babone to kube kuburito maiga ya matiangi bado na bakuminyoka guchimuino babo senator rero na yaro beire watermelon mubungo ito bona na yaro beire amangana makong so wane kiro korigereria okonyanga terigo to favor buneke sako koegwa ofrag bea ene nkona ya bana date banga tira to favor no yanake untu buneke za kimugusi konyora omora ibikero kiria akibu president kirikia rakante ko banga giachira sare kulinda sama tukabango iga chingana chiangere gonchoka chiangere koba achinga kabisa ase hege siasa ne maiga yogo cha omobori wege siasa bwa alinda mwananchi na kingo chiko kuboliga Felix Ogeto ngakiwa kioroche bana do kwa nerigoro oya abana siasa bande kurugusi bali barenge mega ya matiangi sana mu seneta we county ya Kisii Richard Monyonka bobunge bwense moye bunge yokurwa kitu cha South nere Kebagendi Anthony higo barenge sana na matiangi kira mejega kiranse kwene gwange gankwa matiangi na kore chireri cha embuga limeru ntwa baroche twakarore kirega ligoro no barense mono mu seneta Onyonka wanega bakarekane eya masemo bali komocha ebikaro biria byarinda mwananchi nebikaro byenda mwananchi obwenda mwananchi ngocha barago so ke presidential candidate yogo chikwenda SMS uchiko negotiate engayire do you think eba basukire korwa SMS yangi na egento bune kekera abandi bakora una bagashagwa bakoranga anya bari bachire se babo sifuna na sifuna bate banga nabo arabe candidate buna gusara tumutu buna mu candidate bwe ensemo ya rinda mwananchi yakirocha mumure itubelira higo bamutigire anya bari koja bakoraga nere saniya ya bia mono dan egento naende nda nyar ko batin kulinga ki siasa no bocha naende ena nkoira nangiro remna nate yango mo kubwo bwense siasa ya eno roche mna ko nyiches naende karoma tiange ekero mo kubwo bwense ari go wekero kekara ari go apishwa bangusana nete sana na matiangi egabidi matiangi akoreki ara tamaki karagenda chinze chisko bakamunachi tukwira na bona riya bamura bamurangeri nga matiangi nchubono na ituza itokoreki obo morayo Genzi ande Genzi bono muna bache nchiri batairinga nzifuna igo Genzi mbali bantu bara very reliable sana wikanga engakiya ikire nyene utarachi kwenda kwa na batrende mbora bakote banga orokane ko balezi SH cabin cha nchiri very strong tariko soka is go strong maybe aranda matanga igo akore tatai ko makarali sibune chichia alina mwananchi Matiangi ekorogolere Matiangi ase biroga iru Matiangi is not a politician Matiangi is more of a leader than a politician one krali leader
ta kunyara kuminyoka muna abantu bandi bakuminyoka abana siasa bandi ere gatagete abangu ngora lakini rindi yene kene ngabantu baito bali bari kumusuguma kabisa ba musukirake kene naende karo kuligereri Matiang'i track record ya nere komoni kwirende yakoro moisondo opinion polls Matiang'i nero lengo yo gatatu na 14%, Sifuna na 15, alafu Murai Wense Kalonzo nsari ngake ike bintu mbigende kunya kuchinji muna mana kote ya machi ngataraterema ike ntura tenga Matiang'i noyo ito nande nturi ko mutiga ngo musuguma tole ike ntuta yeto tumanyanga ki abarai aba baita aba bali ko musuguma inki kiaba lakini naendo maitemba ikaranza Matiang'i mbomera n'abantu aba balinda mwananchi bataraumira na Kalonzo ba kwanete bintu ba kwanete ntoko manye exactly ninki kialenge naenda bagacha bakomera na Kalonzo era ntwaro cheke ntu Kalonzo basically Kalonzo gache tukutanga sanje tinda omera Ruto that was the main agenda that was the main agenda Matiang'i era tate exactly ninki ba kwanete igo bado opposition yaba ndoche card nere ba guchiesa card nere ba guchiesa mbata tuko front monto yomo ya koramba go front monto yomo okonyoro mukubwa bwenso mo igorere bina Matiang'i noche kinangereke mo bwate kabisa ngana ite tabanta kaira segete ekibono nabo mukubwa bwensara mu igorero onyorenga olindiro ko sorry asetebe noche muna akora gashagwa nere takayetna ta kwikatebe igobono eba ko muchiesire card gete eba tetenga eba go chako declare a president ne deputy ekerimetinyi tato ya tegere yo chokoraki chikura taliboniga igo card nere babisete eyumba konyebeke meza igoroboni kana baranyore ba losiri igobon tigabanye bise tigamatiang'i akore siasa yaye tigaga oyondo Sifuna akore gasi Kalonzo akore gasi at the end of the day natotebanga abantu baito bali ko support yani abarai baito muna bono Kibage ndi olenge front kabisa tutebe na umushimiwa Mumaima talinga rasma barore kana nere lyo kaliyo ko maite tigana era ara atare bwe kara yuma kiensiri bago cha kuikaranza opinion polls chigo kuwana ngaki opinion polls bago tayanga Matiang'i bakwata na Sifuna na bakurusia kiongozi yake bono igo bado tiga machara aterema lakini Kalonzo abaisiko naache Kalonzo maitoni gasi ikeire talinga ugwanja no kurigere no kubangu bono no kubangana the intention ya okubangana uko umurai bwensara ati mukanera ati liroba ngo komentera nande dan nande ngo bolri bolio ayekero korra ngo tangasoro na mangana kuruga yoborari kati ya Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i ngo korre chirari chinge che campaign so as a position yega actually umuntu chiro okorrete chirari chiga korre berisato Sifuna and I think na Matiang'i ba korte gente class Kalonzo monyene bieka tebanga no godandia tu emikutano y'abantu erebye ko monyene tarakono mukutano afadhali Matiang'i na korte no homecoming tokaro ngusira ramogi y'abantu baichoire so Kalonzo njetina aranga osenga ngokora strategy nera bwate ngao usatigo gokira so amangana yote nga Matiang'i tari gweto matari okore BCD of course nabate to mina ndeni mapeme romaite bono iga no okore ibintu bya grassroots bono ora nawo mete siasa netagete chibya chinyingi ano okore kemaninga ki Matiang'i tara kuruma gutwara bya sibona jiri rutabwate cyo ja komnyaka ku campaign chikanisa ko abantu chikanisa BCD ko chenge ibintu binene so Matiang'i funds of course tabwate chisaine korore maybe to support unanto kumusuma unanto abananchi kwarore so ko tanga Matiang'i na bwato bworo jitindo jo Matiang'i bwora bwate by the way what is doing for now is the best yeah ase Sifuna no jo nene nga enda to sangere chibesa na bwate baby ago changro aya bantu bari bwate rinda mwananchi gari about almost all of them ni go bare elected mbabwate chibesa na babeko muchanga wabatenga kiro muntigaru 50,000 togende western nabo chigo cyana bagende yako na urabo banyane mbabwate chigali cyao bagutarira korore so Matiang'i kararo opposition n'abantu abange bakumusupport mbali bakuri kibirogo ase bono iga ndorarura banene mono bali bachorire como support mono so tigatenga ase bono yango temare ko use fund chiri ko use chiae ne chia chubiri chiri ko mu funding igo onyara ko bokurani chiri chikamene chiri akurani
Yeah. Mbuya mono kima tutarachi kwenda kutwa nturumo tumoko tumayakwana mwachiko kwana mangi tutore kutokwana mwanchi mwere ngo tutore kukwana igoro ya Uhuru Kenyatta msifuna na hata tena ninga ngukwana bana Uhuru Kenyatta na kira kende ngomo fandiare the same person ngo fandiare Fredo Okengo Matiang'i inkura nkanda kechi wako waiga nkikendrete na ninkimoro cyo se ngayenkoro oyo kabere muraibwensere nabe ngo ngutore kukwana mangana anda mange tore neto chikukwana mangana yebinyoro narege go koboriga Henry kurwakia mwasi mborelia bara yabo abasayiga if they are part of the goons go say number party each goon chigenda koreka and even not how can you address the Keumbu goons issue ko renga tokana kushirukwa na chinkwana chibere kurugabo tumanya go chikokwana mangana ko rwese bungense mo akitutu uchache sauti anne se word ya nyakoe hamone word eri yabo gisero mo chimo yato kuchikero mo tumoko kega chideka 10 emo chinsa ni sano chabana mambia tane sentu ya gatene yo mweri kegima amahona bagani bana domanda Felix Ogeto amahona osa riroba to kwana mangana mange hayo dengete siasa emambia yabonega kero obuche to kwanda igoro ya mangana hayo mosa korolire baleito Fred Okengo Matiang'i heterobini nigegendrete moncho mogire Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyoli bagari yabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito Yobonchulia 0788 66 66 62. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrena nabalibe chinguru ilikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke Kigekos Kiamesa Yamangana Maya. Ine asama kia mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obogima bwakira lituko bwomogusi, nigo bwale gosirwa nobolemi, likomera, liburga, lisamora. Bionsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire libaga likiage asenka yomogusi. No bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gose no bwagachi. Somoro video wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko.
mocha. Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabega gwakorwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane mwancho muligereri Nensoko TV egeta senambe mo ase liro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi ase chinse mo bune chia Nakuru mwancho muligereri elitonyarako batoko wa omugusi ora ase semo ya Nakuru libaga elianyarako bakoigwewa na nene mono ntonyarako batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret neranyarako bakoigwewa mwancho muligereri ntonyarako batoko genda ase bali barasa amasamba una chinse mo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyarako batoko ireke gusi oro no mugusi anyarako bagakoigwewa ase njira enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyarako batoko ikoro nelio mugusi nere anyarako bagakoigwewa ase njira enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochiko batogokora ige korugeito tonyarako batogekora ase njira ebenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyarako batogokorareria okorarikwa nyagosira ase njira ebenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu naendo mwancho mwirali ya chita ikamera ngebe na ibire chabtukire chinsa ni sano chiabona mambia geteseni Nensoko TV murugo netrobini astoga ndrete komweka kabisa na gukwana mngana yege siasa anene meyoro gongrulia arwa gusito kwa nina bageni bane mambia bonega katwara soka na robori gaiganga Henry Korukia mwase mwambolia barai gosebara umubare part of the goons anya muri part of the goons akandi the issue of the goons ni kiombu buno mubwe kana rule chiguru chiri charaka chikora kana akeombu tola chikoboli swali elio to chake na ye na Felix ngaki oroche goro yo Uhuru Kenyatta gotema gose goteba kana rero gofandi sifuna at the same time nere oretire omokonyi murai oyese omokonyi bwe kyama gya Jubilee Fred Matiang'i buna ona oyo kuriye kiro kiborai marali ntonda atebe goro yo mheshimiwa former president Uhuru Kenyatta ekera ritaete kurwa si presidency temine tinga ritaete kurwa siasa asengencho bado Kenya ni nzi yai igota kurigirira Kenya teko ende ngoro ime atebenje na korete gasiane anyitige igo kubeko koboko kwa baso ku support ya leaders tibo atime chande ndons yakogera ataba support ti we are not going to get a good leader ande nano chimna abantu baito boniga babekirwe ngakinga lazima utu ari chibeso mai kubuli kiro to kubeka abantu abago support gwatera ngobeka aro koboka Matiang'i na ndo beka koboka Sifuna igona mai think ya okorera igo na akorete gasi na Matiang'i na roche gasi Matiang'i alingira gari korto Matiang'i ne bulldozer yae na Matiang'i na akorete gasi be yokobeka koboka Matiang'i na kobeka Sifuna na roche potential yabo yo konyense ira nasi ya sagia ebintu bigendere ko kolega gasi na byale ko kora before igotindo chimechande ndio nse karo murai bwensa kobeka koboka Matiang'i go Sifuna ande ne lia ta open liboniga atenga go prefer atebe ngobeka ali yani ngago prefer lakini maete boardrooms ngokutwara bali mbamaete ngakibinte babangete nani nje nalo kumote yagendera kobeka koboko kabisa ge kogera ras matuche nchubura iburo roboni tigabe koboko aba support ngakite egoika
aba ikaransi aba tebo no nchenga kito ko lega sinainu mwa kimurocha baigwane batumora yoyo ma tenene oyo ndabo mokonyi enzi ite change ya ko gramati yangi za performance ko aroche bintale ta police reforms akaleta chi uniform na roche mpaka enzi ende mbona yangi ero tv Bernard korangana naye ngakioroche oyo kabero muraibwense uru mugai Kenyatta kero kende bachi karanse SMS ya abantu bali afa bakalozo kero bawuchi korugyo muraibuna umuntu wuchi kutumika wabuna wuchi kotema kwene kima banyorero umuntu yomo kiana baratumike kera nabwate no sinabwate okumanyo bonge nateneta mangane abo mogairi mero ngoro Africa ngakioroche ngayi kadi ya yeragwe kera nabwate chindu mebere bonega nabwate sifura nabwate Matia biabono moralia iche as an individual nimbwate birengeli byane tofauti ndongere keri twatebete nga ekere ruto barenga mono huru ibe wana nitinge ya na 10 no 10 amatuko makaiga after rutaswa ntwaroche gento yosoka ekurukunga it was a long call oina ro muchezo ga ndate mbakabon ekogera togontebia president former atita support Matiang'i atita support Sifuna in few days sia erate tunyorete kere omugambi bwense rutachete former president Uhuru ekera arweto amwete chi ministry iri ngabana chalinge natalisa to angeisa whereby mutaikawe no ale kabogo nonde so ekero gotema kurigireria moves cha former president chiko banga chiko tutantani chana ko tutantaniga iyo ndo wetera president Ruto wetera so mpaka baona nje I believe nga along con yene rega ndrete mu gendonge ade nga ade to change overai along con yene ndrete oliata buki ikomi buno oliata bukiti biamana Anko riroba ngakiro chen kwana ya bana dinga ne long call na nene murai bwense ngweso kinere ga ko moche bo mo somara le no nyama tukapa ngo iga Ruto mate dan igende getangani moga kabumochi era somiria bana bae babera banene banyomire batore chinga cyabo it doesn't meaning ata kuba kwanira usta ko baru doubt nga bono yo gotere nge yaga tote bado ngo tigara ko mwaka bumochi na ndo mosemi asomochi ori so asenche igende getangani Uhuru ero monyene officially endorse Matiang'i lakini tare endorse Sifuna so siaso mate numojo sobwe chikade maybe Sifuna mbapo ati political party maite how do you know nganjupire ba jaso zimro jaso jupire na bako batume kababere ko confuse serikali korori egendo lakini neo maana giringa ki Uhuru beliefs in Matiang'i na ndo already omwendo siri na ndo Uhuru kobeko kwa yase timu yega timu echonzi problem teyo yako ra siasa ya Kenya is very expensive nitake tu muntu gwate chipesa no nyoru to kero kero nyita ta bwate chipesa taro ke ira by the way chipesa siria bate kamanyoka chikamokonya ageta akabe president the same case as president now United opposition avance ipi mbabu ati pesa kisene chira basubume go campaign Kenya ngima uburayi bwensi mbaka baire oika omuntu buno Uhuru Kenyatta aso yokoboko banyore maybe no muntu mona biashara monene abo support that will come karaba iwana ninde banyore presidential candidate no nero yoiga so asenche goteba nga Uhuru gosinga ngu prayer card si ABCD I don't think yeah ayambi yamono senge chechinga ki to skimotu lakini torache uskamotu tende chinsemo chichi ward cheto na bego chibunge cheto Felix karo oyondege ga Henry Aboringa are you part of the goons and if not so how can you address the issue of the Kiambu goons this issue goons ana nebuna Kiambu hakiko to nebuna basare nyeto party ichi goon kwanya wakodo goon kwanya utimi kuno mwana siasa ambia mano morali muna nate abanje na chagete siasa yane 2017 2020 tunalitanga na volti kerogo ekene ngelinga nchena yako bagun ye kogera ne campus ya lingwa no campus na yako bagun ye kogera ebe sil yo ko ngate ko ko okonga ngende utotebe kusino bolebi bokeiga
nimo kia magena ndute chibesa chiri chield ai no ikaranse tekero ga yo genda tokora kuragera egumia tano goso umie naende ngaki ituru kuma goso kwenda kona nyagitari kurwari bono nje nanya kubaguna nande issue ya guns ntogenda kunya address sana actually eto muna twachaka etubwate kiombe gitu gusige kurunga gusi youth for youth movement kebwata abasa bangi sana nande ntogenda kurangiria abandi batujoini tuchenji uborai wens people gusi nanda se kiombe gitu ngo address tora mangana yo guns sana nga acha teyo egoimia omiso mu muroro gocha kokonya karo kwa rwalire ose ekaro kwa nyoro mu chando nero gocha kokonya asisolia political differences bono nto tokote yabantu I support you muntu go support bakongo mboyo lakini eyun democracy ngaki aye support yo nyene moraibu enso go support mo support ayo nyeto go support matiangi mo support lakini tigatu ikaranse to igwana ekaro to gukwana ngote inke ko go support matiangi onte inke ko go support moraibu ense tororenga inere ko democracy lakini amangana yo kuruta magena yo guita abantu bando yo kwimukia bibago guchikurwana ebyaya igo togote yabasaiga amangana boni go burai bwense baraya baroro boni gambali batubige tinkoro yabo imi ntumuna abasai ebago tutumeka bobe twale gusaba abasaiga bairi kichikadi ekoro bairi kichikadi banyitwale baganyitare omutienyo omwako gocha baende bakekura ase nkoro yabe baete ekoro bagire kura na bakorro burai ngakibogo change igento ke bachandite nuko tanyora chigasi igotorre njara baranyora chigasi nakiyo gatoranyare go gotemwe bintebi nja singo rutima ito siningwanire wodi yane aba bugusero abasa embali mbwate bago support kabisa na ikaransa na barago ngabatebiga inje no musaye munanu mu gotakamba ikibesa muna bara imbalali bakuru kibesa sana ige ntonda abakonya nike ekaruna nyorire kero yeke etogo ikaransa tuligie kiombe pamura barenga mure 20 ngakimuta getokonya twikaranse tusange birengererio ekorto sangire birengererio tutebe bono nyemura abantu 20 muri gikibesa abasaemba bwa kibesa ngokora bali kimjengo banyora karibu baenda banyu bondige ntonda getugutanga gwanse getangani no gutiga gobakani kunywa maruo koli kibesa kiri tucichange tucibekamo chike go 70000 ekoro chike go 70000 na singe nchunga nimbwate na inchekerogo etoko anda tuligi nonye machine ye car wash ande bono njiro mu MCA na chorirwe ngaki iyo enko endagali county government mbaligerie ku ndo ngaki e permit yo kwegore biashara ebyo bachake ekoro basibiri chigali chibesa ngonya gosoachire ibonere to ku employment long term employment liko ko egu amusini ochiko ito muntu ndo umiebusa igo there are a lot of solutions ngonya gukwana nabasaye bane torenga kitoko chenchia mangana ya gunism wetani nga mangana chipara kawaida karo mu MCA ma itore mu MCA cho no mu MCA cross chipara kawaida incura kore as an extra activity ne kruge koire wende totebe go send supermarket on negotiate for them banyore gas no the supermarket ya lenyo 20000 mutienyi consistently is better kubwa kwego go send 500 olirimo oito monto ndebos. So there are a lot of activities we are looking at. Yeah man. Sanga chechinga sana ni bateri body yoga hakoro kwa at English Tomato korende yakuru kwa Brian Simeon whatever great young leaders there, keep going, the future is safer with young people in power. Yagateba mo mwenda tukona chinkwa na chire chindo ngekegima whatever English Tomato 9911 how are they prepared to shape the good leadership? Who is their preferred candidate president? Kwa ngali boli ilio ndrute sore Bernard wangu senche chingaki chingaki nchiyo sede kanya second yemerangeto. Ya bia mono dana. Ntubune kiombe no my friend ga na brother missioni. Kiombe geto kya UC kusi youth for youth movement. So far antara twara preferred candidate. Because again to kero bana to kunya korandi chiringa turabwata na buna basai uchibosia iga doche tuligererie ngaki ne jeke none class ngaki kere ikire moko kora matemu kiro monto makeriwa waligeri ngaki oyo ye na etete oyo na korata iga oyo na gwete bana utake to murusio tubiko mungao so bune kiombe ntu one ganto decide ndi ons muturiete tuturiete ona duna otanga tikatora nga kintu biko kama royo bwenrete ya kirende saba saba minto bali bate to join near open no cha na mangana ga one time two time iganta kanate tura ale taba usiba ito
abasaye bagusi bonsi tochamo tunguseramu ya lero bano isana getino borai wayo Dr. William Samoei Ruto njetingi sana getino borai wa William Samoei Ruto nyete sana getina warabu ingo preferred candidate ande incho monyene na kirete William Samoei Ruto last election na mwakirete chikura ande apart from ko mwakirete chikura na muligirete chikura lakini akere William Ruto asweto borai nganyora ibintu biri byarengo nande bado still na ibirororo nande bono byabelete msto so nganyora nga chi promise chiri arego to ago se buna arego kwana kero monta kwana ria kori gichikura bono ne president ibintu biri arego tebi mbiri akorire ngaranga at least umuntu buna Matiang'i obera se government tuarorere na maiso kero montoro no buri umwana musini abatengana aroche gento ya reforms ya korete ngataba no let me back Matiang'i taringa na senjoro mugusi nenje ibono mupagete asana individual tari bune group ya gusi youth for youth movement muna kivyako muna nje kifyangu nindo jenga umuntu ise performer na korete korengana no kunyara kwa una kwarenge akareta reforms ibere isato to yakiriye kuvanga ki Matiang'i na aswete gari agakora reforms 1 to 3 mpaka boninga chiroro chiko waka yeah memono asenkwani iyo imonti mwire to chikoska mutu wake to endro gukwana kwa egure hakiro monto tebire ukuigwa kwa igose okogania kwa ye ninga bwento ko murai bwense ya Kenya bado mbali bataramu ambari ba mwire korende mwere gweritu kona basabake baganete konekinga siasa nko chingo korwire ere yo marembe siasa tabwati boke bago siasa itari kwene kyo giteka kwa manyinga no gosire kwa magima y'abantu to chake sentera ya abene na ya Felix Bogisero ward yokora una Vincent Abuga Vincent Abuga ne rumurai goniga kiama kia sorete bono igasorete kiama kia ODM no asorete lakini boniga ngo support ya serikali utamiro chese mwe serikali tamira se serikali kogera mo kubwoye gali ase county level nerna se serikali yale igobona no bakonya kuragira kuru ndoramanya gose no ata gitoko gori kuru wakwana rukoragera turateba magana yogo korra bana inchigas yogo akorage ko no akora bana inchigas kuru no gwateba ukoragera ensemo yo no bwate chinsemo ao ntobwate ngakiegoruku nyamondo ninyeroche ntobwate gose boto boge kanwere nyamatuta noere nyamatuta chinsemo chinde chinyinge sana enkio giterekana chinsemechi ote gochiga swabisi na ninkio mwemisi atarakora tote gochika burusi wabishe ndoma yawikirania bana inchi bao ya Abogisero ward umurari gendo ndatebe umweshimiwa Vini na abwete chikura bia tukamoko boko actually gara abwete chikura nje nari ngoro na musaine tingaki wabuire koraki korera abantu tojino makana arengi lakini ekaraso obisi otemire lakini rende bintu birataraikiranya igo baganya esam tuka mange mbono na raba kura chipara chie barangerie biragita bikakunaiga bikagenda imbra ya chakiro gutu na keretu na tebe tuguna abantu ba chinsemo ao ngatata ibacha bakalima bone imbra ya chira na matobo kara etu atagete mba kolima babeke no moro mutuyo bone karogorete keragita gwa kura ogutulia bono agatulia ama ena linga para nchiro nchiyo na hende karokurigererie ubaguzi ne rororo ekaronya saya gutu imbra igagutu asumu nyabibe noli utari munyabibe bone erega ikenga kiakoreto ubaguzi nga asinari batamwakirite chukura munensemo yane nchengo kwana kurwa sesemo yane ya rubi bigege ama ena nalinga ingakinira igetaga tebo open linga nchemonge etikura into ngeyongo bakorera lakini rende ntoma etenga na bagwika kitiase sengen chiyobororo twale goteba iga nga Vini watemire bone ngakiaye na bugusiro maite bantu mbali kwirana asinge nchunga onye turakorera bantu ngakyo kwirana muri kwirana bantu batarakora mirimo onye turakora mirimo turi kwirana ngakira kwanire chisemi amo onense muye wacheno na dispensary ase ensemo ya Bogisero ward chisemi no mwalimu nde ama trained teacher by profession mwalimu wegesongo chisemi nimbo to bumanyi boke na arakorire gasi emyaka 5 na iruboro ibirogo geteiga na arorire ena aroranga Bogusera maene chisemi chito amatuka mange Bogusero murayuro tabege tibirengera bya chisemi asengencho engakinere eskuru nerere kuraganga secondary ba koreta matemu mwako uri wetete
omwana omotang'ani gagwete bobe yani ng'a asa abana bonse bali skuru omwana omotang'ani akonyora gose ne D edi motang'ani eye koroki ng'a ere nabwateri bagali ogwikaransa ase board members ya almost chiskuru chinyinga chiri within Bogusero igo in to expected ng'a nere naende munere jirani yaye gakoboke kamambio endorora bali munki bakora lakini asere igachita agatimuka ngaiunga balimu bagoche skuru mbatindete banafunzi mbali gwatend skuru kera lituko bantu mbali serious na masomo igo amangana ya masomo nchige ntonda atebenga mocha ninyore kirogeke na bongo consider sana amangana ya masomo ogo follow up the teaching system gekoro you are a board member igo no bwateri bagali go ikaransa in every board mubora ni principle na leaders be school you where things should go towards naende tingo kwanira ama ene na ringa chigas choka bokona chigwa kana squeeze e polytechnic nere ire Bogusero ekurukuraga polytechnic raganga polytechnic yeye ama kene ngelinga abanafunzi barona abakesana mbono ndage toko soro nkoro uchunguzi manye na siki abanafunzi bakuru Bogusero baenda nyaore polytechnic yeyo ire bogeka bachi gosomera orora mangana yo busoni amangana yo bwagachi na Bogusero ntobwate polytechnic yebwenta gosome the same things asiki gekogera ere muno mu MCA atari gusugumira mangana aya masomo ache Bogusero nari abantu baita baibuli baito batanyari gutuma abana are bachikokoraki bachikoriya masomo kurware gekogera mu matumo kuru Bogusero mpaka nyaore ngutume kora ngemi alituko usemia 2 depending usene pipio gutumia gusengo tarore bona abani bagutara barosa nari gotebanga amangana ya masomo ni nyariri ndole make sure nga nyaore yani raganga polytechnic yabokire chiskuru abana bashitongo soma bale na ene ngweta baramatemu abali mungo so bali in class on time na kire gento korani kire amangana ya health talibo kwa mbole amangana ya health chi dispensary nchirororo lakini maliogo taiyo Wani zogo sinyo malioga ye county yebwenda kwenda na to the dispensary levels nga ya msiye go push gose ngwenda ko push wono maite devolved government omo MCA nabwo atoko buwage ko garangu karansale bunge ya county level na uba ko make laws chia county na ende nali kulata gukora ko buli murali inge tutanya kororera a live production yaba MCA ba Kisii county mbako raise bills into parliament ya Gusii ntuanya korora ige tutaye ko manyanga inge geko gerere munachorire omu MCA Obogusero chinya gitari inge gicyo cyabwa tia malio gekornero gwento kwenda ate mu governor nga bakwana ndo yani yakwana no mu CS mu CEC wa health bamanye ninki geko gera malio gatayo ige miniti malio nguto mwari na national government aikaga abu asirira ositali goto we need to find out inge geko gera abantu baito bago chandikira kuligia malio naro rabwenta kwena for free alia DOK nka yago chi muna panado chi wenta kwena for free penicillin na ke muntu naro ngakire si mambya ko ndenga ata penicillin ye mubolete yani nga dispensary tero bono maite ebintu mune bina yumurayo kwenta kuliga lyo make sure ngaki abantu bawo ngonyora bali onye mbali konyora igento chore no ku represent abantu bawo tali ko represent mu governor aya muaka magina akorera abantu bae gasi mbiamo aya century ende abene Bernard nyakwe award nyakwe ne bwate sema ntambe sana kwanza misi no kwani gwali nuwate bake chiro timeti muno mumsenke woche kokora onye kishiwe chiro nerengia nichombe chiri chikwani gwange no rochali chirusio nchiro na mache ntubwate iranda ntubwate kanunda kiyoge yonse kiore ciara ali kichi uchige tale inki yakwera nayo wendete kundetali omweshimu wa Cosmas yagiyo yo sote ne kyama kya Kenya National Congress Party ya mono dan ekereka kyane kenena mono gochisinya kwa anda store lide egapwele mono namangana health na ramatangani tubwate chi dispensary lakini chiri equipped both amaliogo na abantu ba human resource so ina kikira bekerenga kyane kitangani nekerenge ko geikerania na naranga baraya bage baraya bange nto bago fail igo bago mwacholi rwasoira office bono beka mangana siasa kando ige nto boneta gukora abananchi igasi abande bono bachaka chisegi nabarayi bali igoro yabo nabono mugavana murwana no mubunge kwanyora ng'ebintu mbire mu bwenete gushirikiana n'abagambi aba baro so that umwana inchi ya benefit kwanyora ng'asesegi ye mubwate
opo katikati wa barai ya affect abana ichinsari so health nere ntangani tuko chama ngani chipara kuna bono mu MCA to bwat igagustukera nge para gite yakoriru agustukera tu kwanyora ne county government ya bikiri no ne page yae ngaba korra sigete nalia kwanda wakana ne chibicha otabanga into gite ngokora tole lakini tamanye tinga ngaki ya chagete mpaka yikirabo esida nereri tema kolegasi naborai buri buna bone county bunu mu MCA kolegasi ne governor yes asa kwanda bobe motebi lakini gasi kora for the benefit yo mwananchi namba isato ntubwate amangana yabasai buna my brother meshoniga basaya bange babwati mirimo ne mirimo squeeze yabira meke wone gento turakore no koreta basaya babese byombe buna wone gento kerkenda tagusi kere kiasana kya mangana green hami whereby kero ne byombe byabasaya byengo bigonya koe guchigasi ebintu bina bina bitu ko make sure bia mente kanire nandi kwa faiteri ebyombe byabo no mu MCA kwa make sure nga byanyorire abantu basoire nyomba nagasabuni gakaigo ya buya mono kabisa samara yo mayago chia sabantu be ward ya Anyakoe nensemo ibungeria kitutu chache South Bernard Omanda hakoro kwanga nere Davis Murira 4275 my brother fellow kadenga naye komo mbakengo yate banga mirimo ngendete ko kari misenge chinga kimwanchu mugireja togotama toche liroba linya na wate ndiro bane nickname na bukuriye screen ya ultimate ya kamera tu gari okwanango onomo Kenya kwanango nabasaye anabo siwechikura chia obochole bwana bwo mwaka ogocha 2027 asede Kenya mbuya mondan asenge njonde iri bageriga okurika muna twagota iri tangani ntwa chata muntu buna basaye bagusiengima actually gusi Kisii county na Nyamira tugachaka umuroberio gustogachaka movement ekorogusi youth for youth movement ekirenga gitana muno yo gachaka movement igana senye twaro chinga basaye batigiro magega muno twabere togotumeka buna guns eyikwa wiranere gono mheshimiwa Felix twabere togotumeka buna guns akonyoro umuntu akore school university graduate o campaign rio mheshimiwa instead umheshimiwa yogabana aswekerogo amurwanirere nera nyore kende gosari buna Felix atangari gina na amabaga igana na supermarket umuntu nyagotenena so that naonya ko machua umanyanga kyo komenya nabantu kwanyoranga umushimigo yoiga oikire gari ochakire kuragero uyebire uriyogo chikomobori bono gochaka utumika buna gunis agotenga abantu bali bako chikonyogera gari usina matanga asinye ndararo para usindararo chiro mubake chirungu usemobogerere kwanyoranga chingwana chiatiani rake onakere twachitama buna gusi youth for youth movement tugateba nigo togotara gusi engima tokore civic education tosomia basaye baminto tosomia bamama baminto nechisokoro chieito tobatebi nga bona asenga kiyiga yeikeire tigatorio murai orio ratokore emirimo abagakabega bachirase benge system engoro torrenga kitokubarusia ebirogo torrenga kera torabeka omusaye obonchoreri mboboro actually twabere togotara gusi muna bono mutino gatano twatwareteraria nene sana gusiengima twagoteya abantu barecheste buna bakichikura twakora korire ngwita torona ne masinani ari kere twachire gusi twateye bandonga register kobekura akekura igana tiagose rumanya gwakira abantu ekura actually ngo condemn buna bono mushimi wana roro nyari bari chache sairi chanda ngoriria abantu baito dan to gontengo muntu naimoke achagose lelibu oganya korra magenderero eribu igekera kwaire I think you can't expecting ajo koroserie para usajo koroserie chiro ekoro kari chibese chigagwaka pa week konyo korwerweru asabantu kiribu sano times 4 a month ekine chibese renga chibese ngise ni akobekera ne paro morom lakini kwanyora chibese chiago tumeka tataitiko toretera gento kiritocha ko kamaiso tumanye ngabona ontutu ikere to gwetenera usaturuanirira ari ateni fest ari tano ne company gali bosongo likabasaye kwanyora nga chibese chine agutumeka senjo go dish ucha sabantu ngana ya moyo mweri asabasaye so ingana ya ne ya mweri asabasaye ne riko batenga ki abasaye intubono igani ntutorororo na ne ntutwarorire ngagerete paiti abasaye bari siko gali mbake batarasoma actually 2% yakora no muntu ikira form 4 na rocha sense ko na sense go chikuchi oburayi bwaito nindu turabo change ekure gato kunya kubasegeta tubwate
tikebe ngubo yaito yogo chenjo burayi bweito bwewe MCA MP obo women rep obo senator obo women obo nobo governor tonyoru burayi yobuya again tonyoru amagendera tumanyo the sweetness of power mbuya mono mbuya mono okay gima Felix Ogeto nabokuyeria kamera ya ugaria kamera number 2 senchera ero ya bene kwanangu kosesabe kura yao togokore sedeka ya moyo kachinga sachirere pichiro jingote mwento gosoka kurwa hosomanyi bya ward ya Bogisero abantu bane babo Gusero incho no mwana inonkoro kugeto Felix Onkoba mwangeta chikura 2022 nchisa gikabu na nachire ko basaba round ye mwange chikura chisa gikabu nimbo atamagendera maya ntagete ko baletera ngikaranse na abana baito abasaye tuikaranse toranga kitoko kinani toligi inchira turanyole mirimo wao twelike yeko garanto gocha ko kanya serikali chiko tulika nimbo ate mipango mangane chipara tindu gocha ko badengo barasolinde chipara ini gasimo konga mbwene tokokora mutunta bwene tiko kocha na agenda mnecho chi agenda chinga chiringa inkinda bakorre kanga wetani chiga chie responsibilities na roles chomo MCA nale ko basaba boni gamna tole ground tinkunyara ko babesa muna bantu bande bako bachi pesa njeni biyamba te yekene ngaiga lakini yekene kalinga magendero mbwatu mutuo yo ne munole iga moke nimbwate ningichemba bekera magendero ntucho twikara stokwane ngekshukura tuske Bogusero yito bosio Bogusero yitirabe Bogusero safi mbuya mono Bernard si second kumichoka ngote ndimya makonda ya soka no director nene second kumichoka kwanda ngo munyentunya mbuya mono dan ege ntongote abantu baitu banyakwe abasaye twasokiri tutete torete amagendero ali atakire ground boni gento tokobasabase bono bwate kura inga kiige goika torete bonjoreri bali tutagete mbuya mono kabisa kwa beiro mwenge na ngo kangambu ya mono humbuya amono asenchera ya bene mwanchi mwere twarenge amana bagani bani mi studio kwikaboneka twasire gukoro mu rubeto cyo gukoro mu rubeto bini kwikaitwa linde y'icyuma ikiego cya chinsabune chiga tugendera gukwana Bernard Felix amona riroba kodenganga chinsa chindi nende nchembali mbuya mono so wancha baidego chana late call nende mwacha nende nkorkinga gomora basaba yakwe na magando mwana yakora chap mbuya mono so ikasegete seni jenso ko TV mambia bone memono okigima sende nyasaye kabwanje tuma ne chika kichinde mwanchi mwe cha utochide kairenga de kemero ngetana ibire chinsa ni sano chebano mambia buno ngwikero mwerio mu rubetero bini ese teseni kyo kyabene gen soko TV twarengenere Bernard Omanda uyo kurigekero kirikyo MCA kurwase ward area aya nyakoe nabayigo Felix Ogeto nero kurigekero kirikyo MCA kurwase ward mbarambare ward ya Bogisero chinsi chikotoka sensemo yebunge ya Kitutu cha South nabayigo muringoli giyata mangana ye siasa nabayigo omu youth leader kurwase sensemo yebunge abo basi aosariro ba wansi twakana mangane siasa ikabone gatina kiambo likwende wakaranga mbya masoko chora gotengera na bwe gotegerere geteseni kya bene gen soko TV wikanende rit koria nkyo chaka chisa onesa to kwikachinse kumichemara gwa batumirane kimbegete Kenya saso mu bichigoso inabanyanga ngo to kwane mangane chigosori to kwane timyete basebati ya Harambee Stars na ya korre esemina bya Wafcon to kwane timye ito ya basebana bajya basubati bari nsimye 15 ebere nabayego tubuchi gotwara mugani yagiyata Brian uyore umanyegi kurwe se ward ya nyakwe by the way akwere ward ya nyakwe Brian ore igiyata samwana bodybuilding ajeta igota hali gano chomore tukolia nkyo chakira chinsa isano na isato ikachinse ko miche maragoba esebone ga kolega sia asense moye gym instructor bune gym instructor nse moya Isli se gym area ya Canary gym hayino to chiko twana litukolia nkyo Thomas kama chali tukolia nkyo korende ikabone yango tebanga bye bali bonsi barenge emega yemene ncho onamo ona Lois Nyambura ntwabwate Neri Ombasa ntwabwate Joshua Nyuma nabayigo Abraham bonsi bene kinga chibi chamo na mariugi awikire asentira ere ya bene kwiteseni kya bene Gen Soko TV go ikankyo etrobini ya ikiro mweri gonkoro kwa Daniel Omwaga
Ye n'Ensoko TV. Obuso bw'umugusi.